Ayan. Hi kay Pika. Hi, Mommy. Hi, Pika. Hi, Mommy. Hi, Pika. Hi, Mommy. Hindi mo na-miss si Pika? Hindi mo na-miss? Miss. Hi, Mommy. Hi, Ah, sige. Pika. Hi, Mommy. Hi. Pakita mo, Be, paano yung tulog ni Lolo? Hindi yung paa, yung kamay. O, anong masasabi mo? Ano masasabi mo? Ha? Kasi, anong baby kloro? Paano? Yung paa pala. Pakita mo paa. Yung paa. Yung kamay. Yung kamay. Yung kamay. Yung kamay. Ah, sleep na si Gabo. Good night. Sleep na. Ah, good night na. Night. Tulog na. Good night, Pumba. Nagbibed ko na timba. Bye-bye. Bate na.